Bay Herzl yeni bir işe girdi. Bay Herzl. Evet, Bay Herzl gitmemiş miydi? hayır. Nasıl bir işe girmiş? Emlak ve imar işi. Bir de zeytin ticareti. Zeytin ticareti mi? Evet, Zeytin. evet. Bay Herzl son yediği darbeden sonra hedefini bayağı küçültmüş. Zeytin. Herzl Filistin'den toprak alıyor Mahmut Paşam. Öyle mi? Ah. Bay Konrad, bence siz bu Siyonist Herzl'a güvenmeyiniz. Çünkü bu Siyonist Herzl o arazilerin üstüne yatmaya çalışacaktır. Siz o arazileri benim üstüme yapınız. Ya da en azından benim işaret ettiğim birinin üstüne. Ha, Sebahattin de geldi. ...150 kilometrelik yol Akabe hattı olacak. Akabe mi? Akabe de nedir? Nereden çıktı bu akabe? Bu akabenin manası nedir? Ben anladım. Kızıl Sultan Akabe hattı üzerinden başımıza çorabı sessizce örmeye çalışıyor. O hat yapılırsa istediği zaman Süveyş kanalını İngilizlere kapatıp Hint coğrafyasıyla bağını kesecek. Bu Abdülhamit bu bağlantıları nereden kuruyor? Ya Rabbi biz nasıl baş edeceğiz bu adamla bilmiyorum ki. Genç adam, çok büyük bir hizmette bulundunuz. Bunu unutmayacağız. Paşam, ihaleden bu Akabe meselesini bahane edip hemen çekileceğiz. Almanların da çekilmesini sağlayacağız. Bay Konrad, Almanlar böyle büyük bir işten hatır gönül için çekilmezler. Bizimle sömürge anlaşmaları var. Çekilmek zorundalar. Akabe hattı İngiltere'ye kazılan bir mezardır. Bay Konrad, bence bu işi usulünce halletmeliyiz. Çünkü siz böyle ortalığı ayağa kaldırırsanız Abdülhamit bu bilgi nasıl sızdı diye işin peşine düşecektir. İşin peşine düşerse de Abdülkadir, ben ve pederim yakayı kurtaramayız. Abdülhamit benim boğazıma çökerse de ben akabe makabe tanımam. Önüme geleni yakarım. Fakat bu konuda sessiz kalmamız imkansız Mahmut Paşa. Akabe meselesini ifşa etmeliyiz. Edelim Bay Konrad, edelim. Lakin usulünce edelim. Hünkârım, Tahsin Paşa olmadığı için ben geldim. Bildirilmesi elzem bir havadis var. Nedir paşa? Hünkârım, Açe'deki Müslümanlardan bir mektup geldi. Açe'deki Müslümanların yükü omuzlarımdadır. Tarihte kaç kere Osmanlı toprağı olmak için başvurmuşlar lakin hilafet kabul etmemiş. Niçin kabul edilmemişler hünkârım? Osmanlı'nın okyanusun ortasında bir adayı koruması zor. Saldırı olduğu vakit müdafaa etmek vakit alır, İslam devletinin izzetine halel gelir diye. Hollandalılar sürekli saldırıp durur. Çok şükür oraya gönderdiğimiz askerler ve Açı halkı teslim olmaz. Ne yazmışlar okuyunuz. Şevketli, kudretli İslam halifesi Sultan Abdülhamit Han Hazretleri. Biz Açı halkı Osmanlı'yı mazlumların sığınacağı son liman, Halife Abdülhamit Han'ı da bir baba olarak bildik. Şimdi memleketimizi işgal eden Hollandalı kafirin son yaptıkları artık dayanılmaz raddeye gelmiştir. Hollanda nam kafiri hacca gitmemize müsaade etmemektedir. Bu şikayetimizi önce Allah'ımıza, sonra halifemize bildirir, medet dileriz. Biz bu makama nasıl layık olacağız paşa? Siz zaten layıksınız hünkârım. Bir hadis. Sizi yüzünüze karşı övenlere toprak atın der. Biz bu makamın hakkını zerre miskal verebilmek için gece gündüz çalışırız da yine de hakkını veremeyiz.
Bahçeli Müslümanlar bu haldeyken, dinimize böyle saldırılırken, keşke bir tepenin üstünde yanaydım da kül olaydım. Kül olaydım da rüzgar beni savuraydı. İşte hacca bu sebeple gidilir. Onlar da bilir ki hacda Müslümanlar bir araya gelir. Bağlarını kuvvetlendirirler. Birbirlerinden haberdar olurlar, birlik olurlar. İşte Hollandalılar bu sebeple Açililerin hacca gitmesini istemezler. Mehmet Paşa. Hayırdır, ne yapıyorsunuz burada? Gördüğünüz gibi çalışıyorum. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Ben de pek bir yorgunum. Yoruldum haliyle. Ama tabii devlet meselesi olunca değiyor. Kısa zamanda bu Almanlarla öyle bir dostluk kurdum ki pek bir samimiyiz. Dikkatli olun paşa. Küffar öyle sıkı fıkıya gelmez. Bir elense çeker ki feleğini şaşırırsın alimallah. Canım, ben de dostluk kurdum dediysem bana ne? Ben devletimin menfaatlerine bakarım. Mehmet Paşam, bu Almanların sırtına fazladan bir 150 kilometrelik demir yolu yıktım ki sormayın gitsin. İhale dışı 150 kilometreyi kabul mü etti Almanlar? Elbette. Ama Mehmet Paşam, ben öyle yaptığım işlerde sırlarımı açık eden biri değilim. Siz yabancım değilsiniz diye söyledim. 150 kilometre. Fazladan. Söyledim. Demek ki tekkeye gitmiyorlar. Yetimhaneymiş. Vatikan az kalsın yakıyordu bizi. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun. Evet. Nasıl gidiyor? Her şey tamam. Sizin teklifleriniz, çizilen hat, her şey tamam lakin... Siz bu işi almak istiyor musunuz? Tabii istiyoruz. Yıllardır bu işin peşindeki bir şirketi temsil ediyorum ben. O halde dinleyin. Almanlar ihale dışı 150 kilometrelik hattı kabul etmişler. Bu durumda hiçbir şansımız yok. Yani işi kaybettik. Lütfen. Hemen pes etmeyin. Ben bu ihaleyi kaybedersem Mahmut Paşa'ya karşı kaybetmiş olacağım. Siz de Almanlara. Evet. Pekala. Neler yapabileceğimize bir bakalım. Bakın. Bu hattı ancak bir şekilde kabul edebiliriz. Düz bir arazi olması lazım. Ayrıca köprü ve tünel için masraf olmamalı. Mesela şu mıntıka. Akabe. Evet. Hem düz bir arazi hem de Osmanlı'nın işine yarayacak bir bölge. Bunu kabul edebiliriz. Tamamdır bu iş. Siz teklifimizi hünkârımıza takdim edersiniz. Tabii. Müsaadenizle ben de hünkârımıza sizi ikna ettiğimi bildireyim. Dostumuz olan bir paşanın sultanın gözünde itibar kazanmasını isteriz tabii.
Hünkârım, İngilizlerin demiryolu hattını yapacağı para miktarı burada yazılıdır. Almanlar tekliflerini sunsun, ona göre karar vereceğiz. Hünkârım, bir de Bağdat'a kadar uzanacak olan hattın belirli mevkilerine İngilizler bazı oteller yapmak isterler. Bunların işletmesi kendilerinde olursa tüccarların uzun yolculuklardan sonra konaklaması için iyi olur kanısındayız. Âlâ. Âlâ. Son olarak hünkârım müsaadenizle Lord Conrad'a huzurunuzda kabul ettirelim, her şey bitsin. Lord Conrad, ihalemiz haricinde bir de Mağan'dan Akabe'ye bir hat yapalım diyoruz. Bu hattın yapımını sizler üstlenecek ve devletimize teslim edeceksiniz. Hünkârım, affınıza sığınıyorum. Ama İngiltere Devleti'nin siyasi bir oyuna çekilmek istenildiğini görüyorum. Eğer Süveyş kanalının kontrolünü kaybedeceğimiz böyle bir hattan haberdar olsaydık, ne buraya gelirdik ne de Almanların gelmesine müsaade ederdik. İzninizle majesteleri. Bu hattı Londra'ya bildirmem gerekir. İzninizle. İngilizlerin kalbine saplayacağımız bu hançeri nasıl ifşa edersin? Akabe hattını nasıl ifşa edersin? Bu vakitten itibaren tüm rütbelerin alınmıştır. Yıkıl karşımdan, yıkıl! Bay Zaharov, bir ara hatırlatın. Elinizi öpeceğim. Hayatımı kurtardınız. Vatikan'dan gelen malumat yanlışmış. Belki de sultan bize tuzak kuracaktı. Sayenizde Abdülhamit'in gideceği doğru yeri öğrendik. Tekkeye gitmiyormuş. Yetimhaneye gidecekmiş. Ne bu? Yetimhanenin krokisi. Tek girişi var, ön kapı. Bir de aşağıda mahzen. Abdülhamit tebdili kıyafet de olsa bir iki koruma olur kapıda. Güzel olan da bu işte. Korumalar kapıda olacak. Abdülhamit ise içeride yalnız. Bizim çocuklar kapıdaki korumalara ateş edecek. Abdülhamit de mahzene inecek. Ve mahzende katiliyle karşılaşacak. Bah! Hiram. Hiram Abdülhamit'i çok sevecek. Çünkü Hiram sadece ölü padişahları sever. Hünkârım. Hünkârım. Arazi sahibi adamla konuştum. İlkin satacağını söyledi. Lakin artık satmayacaktır. Âlâ. Hünkârım, kalbinizi sıkan nedir? Hollandalılar Açili Müslümanların hacca gitmelerine mani olurlarmış. Bir de bu Mehmet Paşa Lord Conrad'a Akabe hattını ifşa etti. Ama nasıl olur hünkârım? Nezarete haber edin. Rütbeleri söküldü. Naaşı kesilsin. Hünkârım, Mahmut Paşa geldiler. Gelsin. Felaket üstüne felaket hünkârım. Felaket üstüne felaket, felaket üstüne... Paşa! Felaket deyip bir felakete sebep olma. Nedir anlat. Hünkârım, Almanlar bu demiryolu işinden çekildiklerini belirtmişler. İngilizleri anladık da Almanlara ne oluyor? Yani İngilizler, Fransızlar, Ruslar, Almanlar dünyayı sömürge nizamıyla paylaşırken bir centilmenlik anlaşması yaptılar. Sömürge nizamını bozacak her şeyde ortak karar alacaklardı. İşte şimdi onu yapıyorlar.
Yani tam da Almanları istediğimiz her şeyi yapmaya ikna etmişken... Bu Mehmet Paşa'nın yaptığı da iş midir Allah sen? Aklım hafsalam almıyor, aklım almıyor yani. Desenize, bu demiryolu işi gene yarım kaldı. Paşa, bu Açem meselesiyle alakalı malumatları alınız. Emredersiniz hünkârım. Siz de meraklanmayın paşa. Yani işte Bu meselenin bir hal çaresi bulunur. inşallah. Allah ömürler versin, Allah ömürler versin, Allah ömürler versin. Mehmet? Ne oldu kardeşim? Neyin var? Sorma abla, sorma. Ne oldu kardeşim? Söylesene. İçim yanıyor. Dar geliyor bu Cihan bana. Kardeşim söylesene. Nedir seni bu hale düşüren? Hünkârımız beni vazifemden azletti. Ne? Nasıl olur böyle bir şey? Yapmamam gereken bir şey yaptım. Devlet sırrını ifşa ettim. Nasıl yaparsın sen böyle bir şey Mehmet? Neyi ifşa ettin? Akabe'ye yapılacak yeni bir hat vardı. Devlet sırrıymış abla. Sırmış. Hünkârım, Hollandalılar Açeli Müslümanların sadece hacca gitmesine engel olmuyorlarmış. Derlermiş ki, bayrağınızdaki hilali de kaldırın. Osmanlı halifesi adına hutbe okunmasını da yasaklamışlar. Yine de Açeli Müslümanlar, biz halifemize bağlılık yemini ettik, hiçbir yasağı dinlemeyiz demişler. Koskoca okyanusun ortasında Allah'a ve peygambere iman etmiş, bize biat etmiş bir millet. Gücümüz yettiğince onların yanında olmalıyız. Lakin anlaşılan yetmiyor. Hünkârım, şimdilik en büyük meseleleri hacca gidememek. İşte mesele bu. Gidebilmek, vasıl olmak. Biz demir yolunu bu sebeple önemseriz paşa. İstanbul'dan Hicaz'a bir demir yolu. Oradan Bağdat'a, oradan Hindistan'a bağlanacak. Oradan da gemiyle Acı Adası'na. Maalesef hünkârım. Şimdi haç yoluna çıkan Açeliler konusunda elimiz kolumuz bağlı. İçim acıyor hünkârım, içim acıyor. Hem İngilizler ve Almanlar demiryolu işinden çekileceklerini söylemişler. Ne kadar çabalarsak çabalayalım, bir türlü olmuyor hünkârım. Paşa, paşa. Ümitsizliği kov. Hayal et. Hayal ettiğin müddetçe varsın. Hayal et paşa. Açeli, Hintli, Afrikalı, Özbek, Kırgız, Boşnak, Arnavut, Türk, Kürt, Kabe'nin etrafında tavaf ederken birbirlerine şöyle fısıldıyorlar. Kardeşim, kardeşim bir olalım. Her türlü kavga, her türlü harp, her türlü kirli oyunla kendi özüne, kendi kalbine, kendi imanına dönmekten alıkonulan İslam'ın çocuklarıyız biz. Ne vakit birbirimizi tam manasıyla anlayıp, ne vakit birbirimize sarılıp düşmekte olan İslam sancağını kaldıracağız diyecekler. İnşallah hünkârım, inşallah. Lakin daha Aşeri kardeşlerimizi Mekke'ye getiremiyoruz. Getireceğiz paşa, getireceğiz. O nedir hünkârım? Avrupa hanedanlığını yıkacak belge. Paşa, İngiliz, Alman, Dan, İsveç, Hollanda, Rus, İspanyol yönetimleri ayrı olsa da
Hepsi aynı hanedanın üyesidir. Aynı aileden gelir. Demokrasi olduğu söylenen İngiltere'de bile seçilmiş lordların hepsi aynı soydandır. İsim değişir, soy değişmez. Tüm Avrupa kıtası böyle idare edilir. Paşa, Hollanda kraliyet ailesinin kayıp halkasının delili burada. Anlamadım hünkâr. Paşa, bir vakit Hollanda'yı Napolyon'un çocukları idare etti. Sonra 6. Wilhelm namında biri ortaya çıkıp eski hanedanın torunu olarak kraliyetin başına geçti. Lakin 6. Wilhelm yetimhaneden alınmış bir çocuktur. Bu da delili. Hünkârım, bu malumat Avrupa'daki bütün kraliyet ailelerini karıştırır. En çok da sömürge konusunda Hollandalılarla işbirliği yapan İngilizler. Bana Hollanda seferini çağırınız. Emredersiniz hünkârım. Hünkârımız dayını azletmiş. Neden? Ne olmuş? Dayın bir devlet sırrını ifşa etmiş. Siz ne diyorsunuz validem? Hangi sırrı ifşa etmiş? Akabe. Senin alıp Sabahattin'e götürdüğün sır. Ve bu sırrı benim saf kardeşim Mehmet'e söyletmişler. Bu oyun çok büyük Abdülkadir. Eğer o sırrı kendileri söyleselerdi, çıkardın hünkârın karşısına kendileri söylediler derdin. Ama bak şimdi elimiz bomboş, hiçbir şey yok. Şimdilik susuyorum validem. Lakin Mahmut Paşa'nın işini bitirmek için çok büyük bir cephe açtık. Ben artık onların sığınacakları güven limanıyım. Ummadıkları bir anda tufanlar olacağım. Tahsin Paşa'm, Tahsin Paşa'm. Sizin ne zaman görsem mütemadiyen bir koşturma içerisindesiniz. Yoksa siz de devlet aşkıyla yemeyen, içmeyen, uyumayanlardan mısınız? Hollanda seferi gelecek. Varsa mühim bir kelamınız, yoksa durmayacağım Mahmut Paşa. Hollanda sefiri mi? Niye? Demiryolu meselesindeki düğümü çözecek. Bu Hollandalılar ihaleye bile dahil değiller. Bu Hollanda dediğiniz mantar bir devlet. Düğümü nasıl çözeceklermiş onu anlayamadım. Ne alaka? Hünkârımız o alakayı kurar. Siz merak etmeyin Mahmut Paşa. Sarayda herkes bir koşturmaca içinde. Ben ise böyle ayak altında dolaşan bebe gibi. Hiçbir şeyden haberim yok. Yaşlanıyor muyum nedir? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ömer. Baksana biraz. Hatırlar mısın? Seninle vakti zamanında Tandırcı Şevki'nin bostanına girmiştik hani. Orada karşımıza boy boy veletler çıkmıştı da içlerinden biri sana şöyle bir yumruk indirmişti. Başta tam çıkaramamıştım da şimdi tam hatırladım. Sen de bana yumruk atan yarmaya elinin tersiyle sağlam bir tokat indirmiştin. Zeynep'i yok yere ne diye bekletesin Ömer? Niye söz verirsin de sözünde durmasın ha? Ben kimseye söz vermedim Yusuf. Zeynep öyle demiyor ama. Hüngür hüngür ağlıyor. Belli ki yanlış anlamış Zeynep. Biz
saray kızı uğruna bacımın umutlarını içme edeceksin ha? Bir saray kızı uğruna. Ömer Efendi! Kurşunun yorulup düşeceği yer belliymiş. Hadi gidiyoruz. Zeynep'i üzme sakın Ömer. Zeynep'i üzme. Laf uzar, lakin ömür uzamaz. Ama bu benim de bağlı olduğum Hollanda kraliyet ailesi yetim bir çocuğun soyu mu yani? Düşünün. Sizin bile telaşa kapılmanıza sebep olan bu vesika ne tesirler doğurur. Olacak şey değil. Olacak şey değil. Olmuş işte. Napolyon Hollanda'dan ayrılırken size sahte bir kraliyet ailesi hediye etmiş. Hünkârım. Şimdi sömürge işinde ortak hareket ettiğiniz İngilizlere baskı kuracaksınız. Bizim onlarla ufak bir anlaşmazlığımız var. Demiryolu meselesinde 150 kilometrelik bir hat için Osmanlı Devleti'ni üzmemeleri gerektiğini söyleyeceksiniz. Açeli Müslümanları hacca göndermezmişsiniz. Camiye sokmazmışsınız. Ben İslam halifesi Sultan Abdülmecid Han oğlu Sultan Abdülhamit Han. Benim hilafet makamım Müslümana hizmettir. Boynumun borcudur. Boynumu keserim, hizmetten geri durmam. Aceh'de bir şirket kuracaksınız. Gemilerle çok cüzi bir fiyat karşılığında Acehli Müslümanları Mekke'ye taşıyacaksınız. Anlaşıldı mı? Her söylediğiniz kelime anlaşıldı hünkârım. Elhamdülillah. Erzaklar yetimhaneye gönderildi mi? Gönderildi hünkârım. Tekkede de Hürrem için tedbirler alındı. Âlâ. Âlâ. Siz kapının önündeki askerlere hücum edeceksiniz. Sessizce yaklaşın. Silahları varsa basın kafalarına kurşunu. Ben silah sesini duyunca anlayacağım ki jurnal doğru. Direkt mahzene ineceğim. Abdülhamit ön kapıdan çıkmaz. Biraz korkaktır kendisi. Ama siz yine de tetikte olun. Tamam mı? Hadi bakalım. Hollanda'nın demiryolu ihalesiyle ne alakası var? Zihninizi zorlayın paşam. Zihnimi zirveye kadar da zorluyorum, yerin dibine kadar da zorluyorum. Bir alaka kuramıyorum. Abdülhamit, Hollanda sefirini neden çağırdı saraya? Bunu öğrenmelisiniz mutlaka. Hiçbir şey öğrenmenize lüzum kalmadı. İngiltere demiryolu ihalesini Akabe hattı ile birlikte kabul etmemizi istiyor. İngiltere demiryolu ihalesini durdurma çabasından vazgeçtiyse Almanya'da yeniden ihaleye ortak olacaktır. Evet, Almanya'da sahada. Bu Abdülhamit ne yaptı şimdi? Hiçbir şey anlamadım. Muhtemelen bir açıklarını yakaladı. Hollanda ve İngiltere'yi kafa kafaya vurdu.
Oruç mu yersin bir edensiz? Haşa vallahi kokusuna baktım. Gördük yedin. Kızancıklar bu akşam mühim misafirimiz var. O yüzden kokusuna baktım. Kimmiş o? Babamız gelecek babamız. Bize mi satışırsın Bolulu? Vallahi babamız gelecek, hünkârımız gelecek. Sizlerle iftar edecek. Abdülhamit bir şekilde İngiltere'yi ikna etmiş işte. Maalesef ona bu demiryolunu yapacağız. Koca devletler bile Kızıl Sultan'ın karşısında madara oluyorsa ben ne yapabilirim? Sizin durumunuz koca devletlerden daha vahim. Abdülhamit emrediyor, siz de kendi şirketinizi kendi elinizde batırıyorsunuz. Ben onun önlemini almıştım. Abdülhamit sizin toplatılmasını emrettiğiniz gazeteleri Viyana sokaklarında bedavaya dağıttırıyor. Bir kısmını da Filistin'e göndermiş. Ne önleminden bahsediyorsunuz? İntikamım çok şiddetli olacak. Ayrıca son sürprizi Filistin'de yabancılara toprak satışını yasaklamış. Ne? Bu adam kendini ne zannediyor? Osmanlı Sultanı. Silahları var. Jurnal doğru. Hadi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ed'amena ve sekâna ve cealena minel müslimin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat ya Resulallah. Allahümme zid ve la tengut bi hürmeti seyyidül mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Hünkârım, dışarıda asayiş bozuk. Aşağıda bir mahzen var. Bu sefer işin bitti Kızıl Sultan. Buradayım İram. Sen oyun kurarsın, biz bozarız Kızıl Sultan. Siz kimsiniz? Biz senin sonunu getirecek olanız. Eli silahlı sahte bir papaz mı bizim oyunumuzu bozacak? Biz düşmanın görünen yüzüyüz. Yalancı, hilekar bir papaz. Ama senin asıl düşmanın İngiltere, Rusya, Fransa, İtalya. Düşmanını ne kadar büyük görürsen ittifakını da o kadar büyütürsün. Papaz efendi. Onlar o kadar büyük ki seni küçücük bir devletçikle harbe sokacaklar. Asırlar boyu Osmanlı'nın hüküm sürdüğü bir devletle. Bize karşı bu kadar büyük ittifak kuranlar neden küçük bir devleti karşımıza çıkarırlar? Şimdilik küçücük bir devlet. Ama hırsları olan bir devlet. Doğu Roma İmparatorluğunu tekrar diriltecek. Büyük Yunan'ı kuracak bir devlet. Ayasofya'da ezan yerine bu ses duyulacak. Yunanlıların duyacağı harp meydanındaki Allah Allah sesleridir. İşittin mi papaz efendi? Sana Hiram'ın yorgun bir mermi olduğunu söylemiştim. Evladım, öldürürsen intikamını alırsın.
yaşatırsan bu devlet ne alır? Karar senin. Elinize fırsat geçmişken beni öldürecektiniz. Hünkârım. Hiram'ı vuramadım. Devletimizin alacakları bitmemiştir diye vurmadım. Devletini tanımışsın evladım. Devlet kimseye borçlu kalmaz. Kimseden alacaklı da olmaz. Vakti geldiğinde bir kurşunla borcunu öder, bir kurşunla alacağını alır. Bize harp ilan edecekler. Kim? Öğrenebildik mi hünkâr? Bu harbin azmettiricisi İngiliz'dir. Elinde silah tutan Vatikan'dır. Tetikse Yunan'dır. İşte Yunan'ın istediği harita. Balkanlar, Batı Anadolu, payitaht. Büyük Yunan Krallığı. Lakin bilmezler ki bizden istedikleri topraklar onların mezarını anca dolduracak. Hünkârım, Yunanlıların ne harp kabiliyeti vardır ne de karşımıza çıkacak güçleri. Yalnız değiller paşa. Yunan kralı George, Danimarka kralının oğludur. Danimarka krallığı İngiliz hanedanlığıyla akrabadır. Bütün Avrupa'yı aynı aile idare eder. Sonra dünyaya hürriyet satmak isterler. Hürriyet satar, yaşam haklarını alırlar. Garbın hilesi budur. Mesele cihan harbi çıkarmaktır. Tetikleyicisi Yunan olacaktır. Hedefleri Osmanlı'yı parça parça etmektir. Meydana çıktığımızda Yunan'ı boğacağımızı bilirler. Hünkârım, niçin Yunanları sürerler meydana? Evvela Yunan'ı sürecekler. Gücümüzü sınayacaklar. Sonra Rus ve İngiliz. Ardından Bulgar ve Sırplar. Lakin biz buna mani olacağız. Evladım, Hiram'ın Vatikan'la haberleştiği eve git. Yeni emirler gelmiştir, tetkik et. Emredersiniz hünkârım. Biz de gidip Hiram'a soralım bakalım. Neden bizi öldürmek ister?